On l'appelle folie, on la nomme folie. C'est un espace illogique et logique de ça. Un espace en train d'advenir, vous poursuivez. De quelle manière ponctuée, je n'ai rien à dire. Le poème dans sa roue édentée indique le temps. Et les morts sont des jours, Le traçage du mouvement des mots, et on appelle le chemin de conduction. Le chemin-ci étant poursuivi, bien. Naissance, vie, mort, modèle. Et vers la côte de l'univers, seul le poète. Prenons le chemin chrétien, dessine à travers flancs et ruines. La littérature de Stevenson dans les Cévennes devient un chemin balisé. Les balises sont différentes, non pour chacun, mais ce qui indique que vous êtes dans l'endroit de la société et contre, dans l'hyper-endroit de la société, marchande, s'élancer et raconter, les buvards de romans. Une adresse, le néant, déjà déterminé. Une adresse, les cils et les attendus de l'assise des marges bien lointaines. Merveille, absolu et discernement. Alors le grand poème de la psychiatrie, des demains poétiques de la dernière onction. Tout va très vite. Et la respiration se tord dans les poumons exogènes. Dans le souterrain, la journée sans jour, proche des architectures, la piscine de verre blanc, olympique présence, alors l'Olympe. Dans les souterrains, les néons, alignement distinct, sur le plafond croupissant, faible lumière, et tout va très vite. Le trébuche, le présent exact, à présent, la perfusion. Reposez-vous, vous avez l'air fatigué. De vivre aucunement, très cher dentiste au wagon bleu de sa mâchoire. Si tant est, cette fatigue ne peut être épuisée, c'est ainsi. Les néons me projetaient dans les réinstallations de Morlaix, Beaubourg. Ces néons détachés un, plus loin, un. Chacun avec une parallèle exacte, de néons elle aussi, identique. Fabrication de l'usine cosmique. Alors se tient sa perruque et se défait de cette perruque. C'est alors de l'histoire qui n'en est une. Le poème a des trajectoires bien trop éphémères, temporellement distordues par le souffle du souffleur de verre. Hier, dans le radeau, le vasistas, avec petite pépin parallèle, nous étions étendus dans l'arbre, méditation, les principes des forces du centre des méridiens. Nous étions au repos dans cette guerre, où la fin se dit et se met vers les beautés, ne se pulvérise le poème, des mots, agencement. Des mots posés sur la rampe, spiralés, échec au néant. Les débris ne s'éloignent du centre, hypercompose musicale dans la nébuleuse de son équilibre. Et de ces débris, le composite n'est un terreau, un compost. Alors, la permanente jonction des ponts dans la... Vous entendrez le cerveau neurologique. Apnée du sommeil, inconscient, métamorphe de ces débris. La marche est début d'un siècle, sans effectivité du temps condescendant, temps relatif évidence pléonasme.
mais se construit des débris. Le squelette respire, respiration du squelette, par la pensée chinoise de Petit Pépin, et assombrir, temps brumeux. Les nuages avaient alors, constituant de ces débris de nuages, une présence effective ne s'ignore dans la salle d'attente. Les fenêtres sont un cercle tranché en 3 méditations de formes séparées. Sur les arbres, la buée des nuages ne s'accroche. Le rythme. Voilà la science du battement, si particulière du poète et des débris. Une musique des mots. Une gravité fonde sur la colonne vertébrale. Les drôles 5 heures, fluidité, et les combats apparaissent, des jours de grincement squelettique, poumons sciés, angoisse et stature, fluidité de cette nuit, la nuit est lente, et n'a aucun besoin de s'étendre en espace. Le rangement est ridicule, car il est fait, très bien, il se fait. Résonance sur les toxiques, le combat du malade, sevrage du combat. Prendre acte de ce qui m'a paru fulgurant et constant, pas de génie, un banc. Dans la côte délavée, des déplacements. Alors le jour devient et le temps devient. Et l'on vieillit avec ce temps naturel. Réalité naturelle et réalité abstraite, Mondrian. Les mains l'une en face de l'autre, circulation d'énergie, main ouverte, plate. La tenue est le moment lent de relâchement du corps abrasif. Le sol terrien est le ciel infini de sa présence. Seule présence infinie dans le jour calme, peut-être. Il peut être calme dans le jour fini. Il est calme de ses pieds. Sur le sol, quelques perceptions de déplacement solitaire du corps entier et aucune attente. Le temps a enfin un seul mouvement. Alors la folie c'est, et ce c'est terriblement absurde, rester dans un endroit d'ermitage avec les fusées de la nature dictant sa force d'exagération et de faiblesse. Le bruit résonne, la terre a tremblé. Je parlais avec Rime du toxique, elle me parla du désir disparu et la maladie, sa proche altération de la vie. Les élans sont poudre, les mains tiennent des cendres. La journée a vu son jour définir la période des morts. Un homme me reconnaissant comme tel, je vous voyais passer devant la librairie. Il me parla de sa femme morte il y a 6 mois. Elle lui avait dit « Ne sois pas triste, je ne le suis pas ». Elle avait porté des fleurs à la cathédrale. Devant la statue de la sainte, elle le voulait. « Prends des sous dans mon porte-monnaie », lui disait-elle. Je ne le faisais évidemment pas. Je lui parle, me disait-il pendant une demi-heure. Devant les fleurs de la statue, je lui parle. Vous savez, tout était illusion, la douleur de cet homme. Non, lui dis-je, nous nous parlons. Il y a la vie et la mort, point. Ô beauté sublime, quelle est cette voix? Quelle est cette voix? Ô beauté sublime! Vous avez les yeux vers le ciel dans un vide, quelle beauté! Ô beauté sublime de cet homme et de sa douleur! Les fleurs, ô beauté sublime, les fleurs fanées. Remplacées toutes les 2 semaines environ, a-t-il dit. Le froid de la cathédrale les conserve bien. Ô beauté sublime!
passez, vous ne dites que ça, et arrêtez-vous, nous parlerons. Ô beauté sublime. Une partie des yeux fuyants vers le ciel murmureront, émerveillé, homme étrange. Et à la fin, on meurt. Alors l'esprit, le temps, le monde, la cathédrale de solitude, la paroi transie inconsciente de son avènement, destruction de l'avènement. La parole, espoir, aucune parole. Dans la nuit fourbue, pleine de ce printemps désagrégé, intérieur, sentiment, fausse repos, de ces perceptions. Le sommeil est perception. L'évidence dont nous parlerons. Je ne souhaite parler à personne, alors taisez-vous. Ne pas revenir. Aucun retour, restez alors. Dans la pluie fine du dimanche de printemps, restez. Et les ponts, restez, ne pas revenir. D'où? À l'intérieur, extérieur, phrase, les pensées mortes. Figure de la répétition, c'est une manière de rempart. Restez prêts au chevet de l'agonie des muses. Elles ne sont malades, elles n'agonisent, elles se reposent. Et à la fin, on meurt. Elles ne meurent pas, ce sont des muses, elles parlent, vous savez. Elles se fournissent les éclats. Des mots, copeaux de la sculpture et des jours. Je n'ai rencontré personne aujourd'hui. Hier, non. Alors demain. Si, une femme aveugle avec une canne blanche et des lunettes immenses. Au bord du trottoir, elle ralentit, elle descend d'un degré. Elle marche, elle en vit dans les jours. Et à la fin, on meurt. Mais quelle vie, la mort, quelle fin? Elle n'a de raison et des éclats. Concentration sur les arbres. Un se disloque, s'en va de travers. Concentration les maintenir. Ils se maintiennent seuls. Les racines. Un deuxième, je le vois, s'en va de ce qui semble être une forêt. Une partie de 3/4 et s'élève pour disparaître. Je ne sais pas. Comment vous ne savez pas? Mais c'est évident. Je demande si la terre est ronde. Je ne sais pas. Je demande si les gens sont gentils ou désagréables dans cette vie, vous savez. Je ne sais pas. Moi non plus, je n'en sais rien et je m'en fiche. Peut-être vous aussi. Je ne sais pas. Nous avons son. Voulez-vous un verre d'eau? Je ne sais pas. Alors c'est terrible. Je ne sais pas. Et ne vous demande rien. Les fraises sont arrivées, elles viennent à cette période dès le printemps. Du rouge éclatant et du sucre, si vous voulez. Vous ne savez? Je ne sais pas. Moi je viens, je tombe. Et aujourd'hui je reste debout, je sais, mais je ne sais pas. Le printemps est difficile. L'agitation, vous comprenez. L'acide devenu, et ce devenu d'ascétisme, les pins au centre d'une forme pour la circulation des voitures. Les pauvres pins ronds, les gigantesques, je ne sais pas. 8 milliards d'humains, des combats, un combat. La beauté de nos consternaisons de couleurs, là, du bleu, du cyan, des hydromels, ombre des arbres, riant de ces agonies et de cet ennui saturé. Les jours ne défont la lente émerveille. Fin, je me tais. Je ne sais pas. Magnétisme. Deux pôles fleuris et mouvants, deux pôles fleuris en mouvement et mouvant, deux pôles
fleuris, deux pôles et le vent, deux pôles fleuris, deux pôles fleuris, élevant le vent, deux pôles et le vent, en mouvement, momentanément, momentanément émouvant, et le vent des deux pôles, deux pôles, deux pôles, deux pôles fleuris et mouvant, et le sang fleurit, le sang fleurit effleuré, le sang fleurit effleuré et mouvant, sang fleurit effleuré, et le vent, et la peau, et le vent, momentanément, spontanément, spontanément fleuri, deux pôles, deux peaux s'élevant spontanément vers le vent effleuré, vers le vent effleuré et fleuri, et spontanément le sang, spontanément l'afflux du sang, spontanément l'afflux du sang effleuré, l'afflux du sang et l'afflux du vent, spontanément, momentanément, l'afflux émouvant du sang effleuré, du vent fleuri, en mouvement vers les deux pôles, les deux peaux, momentanément en mouvement, momentanément l'afflux du mouvement effleuré, l'afflux fleuri du mouvement effleuré, et l'afflux effleuré du vent, l'afflux effleuré du vent fleuri, l'afflux effleuré du vent et le vent, spontanément et mouvant, les deux peaux, les deux pôles, deux pôles, deux pôles fleuris. Murmurer ceci. Jeune fils, un conseil, ne t'agenouille plus jamais, juste un conseil. Les tombes sont trop pleines et les amputations trop récentes. Tu vois, plus de place même pour le poème ici. Et nous, obsédés par le ciel, nous seuls qui restons, nous voilà. La route vers la mer, route aux augures de nuages, fin sel, encombré de barrages, qui signifie la fin d'un âge, fin sel seul. Et aussi l'autre route qui mène vers l'est, embarrassée de rancune, rancune historique, qui ont des protagonistes, qui ont tout oublié, toute l'histoire oubliée sur toutes les routes de l'âge du continent. Donc, jeune fils, écoute, ne t'agenouille plus jamais, éparpille plutôt, épille, fin sel, nuage et corps qui reste, qui murmure, tout ceci à voix complète. Au beau milieu. Je te vois près de l'étang, je te dis, tu nénuphar. Je te vois sous le feuillage, je te dis, tu nervure. Je te vois voir le ciel, je te dis, tu hirondelle haut. Je te vois entrer en nuit, je te dis, tu braises bien. Je te vois ôter les parures, je te dis, tu nuée nue. Je te vois entre les draps, je te dis, tu me portes de toutes parts. Addition. 3 cigarettes pour un nouveau poème. 3 tasses de café pour saluer le ciel. 10 mois pour une première étreinte. 2 gorgées pour éviter de trembler. 1 ouïe pour les cris issus de la crèche. 1 regard sans borne pour se fondre au jour, aux paralysies, aux soubresauts. 9 respirations avant d'y aller encore. 2 fenêtres pour avoir le courant d'air. 1 porte couchée pour construire maison. 5 points cardinaux pour inventer la nuit. 1 regard et des lunettes pour s'accorder
au désaccord, à la soif et au déclin. Quoi? Une mémoire pour les amis poignants ailleurs. 7 cils pour orner une apocalypse partielle. 2 pots pour présager les jouissances. 10 chiffres pour convenir des retrouvailles. 4 vents pour y plonger et miner le décor. Un regard qui se multiplie par l'innommable pour happer le temps, l'ausculter et le partager. 4 enveloppes pour remercier la création. 6 pensées pour fleurir les platitudes ambiantes. 31 jours pour compter le riz. 10 doigts pour mettre les additions sur papier. 12 de deuils pour déclarer la vie. Un regard illicite, jamais pareil au précédent, pour lâcher le suivant, compléter le souffle, puis... Ce poème s'appelle « Des poèmes itinérants » et il est précédé d'une citation de notre ami Charles Penquin qui dit « Et la poésie, c'est essentiellement ça, c'est pour dire qu'il est temps que ça change. » Le poème itinérant se compose à la ceinture avec un couteau, contient ce crachat d'éternité, contient les volontés de la poésie itinérante, chair offerte et plante de pieds sur des plages exposées dont le sable gris foncé trace, qui divague entre les années, qui travaille entre les saisons. Et le poème itinérant se cache dans la main, jaillit de la main, parcourt la peau, jaillit de la peau, et se niche dans des chevelures, dans les coins des chambres des villes, dans les herbes des campagnes souillées, où il renifle ses mouvements flair, va de l'air à la cornée et se fabrique à la ceinture avec sa chimie brute, alliage de style et de liberté de tact, jamais didactique mais plutôt se délectant de structures déstructurantes. La poésie itinérante se méfie du poète et elle marche dans la voie élaguée pour que l'échange opère les mains vides. Les poèmes itinérants se donnent à travers les zéniths des caniveaux, éphémères, là où le temps improvise. La poésie itinérante encaisse goulue les honoraires de l'avocat du diable, puis les flambe au comptoir du bar de l'avenir, à la mémoire de ceux qui n'ont pas eu assez et qui sont relégués au fond des cimetières, l'ombre de l'ombre qui se dresse sur la nuit, sur les cimes, sur les corniches et sur les cils. La poésie itinérante déclin de toute déclinaison qui ne serait arrachée lubriquement à la réalité et au songe itinérant qu'elle y fait circuler, extrait d'une vengeance sur le quotidien, à la marge vitale d'un monde de gaz coché. Les poèmes itinérants conspirent, étourdis et d'aventures sur les quais des gares, où ils reniflent leurs mouvements, flairent les sources sonores de leur écart opéré et leur menu coulé d'encre malgré tout. Ainsi, la poésie itinérante est musique uniquement si elle est risque en faveur de la musique, du risque et des sens de la fièvre racénérée. Alors, en Belgique, on n'a pas beaucoup de considération pour notre métier non plus. C'est qui m'a fait subir certaines pressions pendant plus ou moins 2 ans. Et donc, on est sorti d'abord ce poème-ci, et puis le deuxième aussi. Le premier s'appelle Curriculum Vitae. Donc, bon, un CV, mais il faut savoir que Curriculum Vitae, en français, ça veut quand même dire le déroulement de la vie. Voisin, petit voisin portugais,
dans une rue où Goethe tonne. Après le déménagement au village, se cacher derrière l'horloge. L'été gravé dans le rocher, couple celtique sous le talus, le renard. Et Tsout était toujours ivre quand le coucher va sur le sentier. L'instituteur fait campagne et expédie chercher des cigarettes. La première ville rend malade, obsédée de doux seins d'alcool. La deuxième ville varie la drogue et elle est le tournant de la langue. Le dialogue, un terrain vague, la poésie chez la délinquance. Soudain, ça commence à mourir dans l'angle des semelles percées. Puis, l'orgasme sera épais, main dans le charbon à Berlin. Et puis, l'orgasme fut chétif, raccourci dans le ciel à Paris. Les souvenirs sont à chercher là, dans les sacs de Bruxelles Propreté. Je n'expose pas, je n'imprime pas, et mes 40 ans certifient. J'ai revu avant-hier un collègue, la nuit ne cachait pas ses lames. Parfois, les matins sont trop courts pour clouer sa peau sur la beauté. Et la lettre de motivation. Puisque chez moi la colère est synonyme de lucidité, mais également de tristesse. Et puisque cette dernière, depuis ma plus frêle autiste enfance, est singulièrement impliquée, depuis toujours et sincèrement impliquée dans toutes les pertes, des paysages des cerisiers aux sévère nostalgie urbaine, et puisque je parle parfaitement certaines facettes des langues, celle du désespoir par exemple, ou celle des instances du désir, et celle de certains poètes. Et puisque, concernant l'agir, je suis assez activement actif dans l'agissement de l'action et l'activisme de l'agitation, et puisque en équipe persuadée d'une exigeante solitude nue, et puisque dans un sens, disons, laborieux, je suis monastique, bien qu'aussi comblé d'ivresse, je me sens donc tout à fait apte à faire une étape chez vous, ou à continuer ma route héritée. Un tout petit dernier. Épitaphe. Mourir en sifflotant une petite chanson païenne. Mourir en se souvenant du dernier loup des Ardennes. Mourir en insultant la mort que rien ne freine. Mourir en remerciant la lune quand elle est pleine. Donc pour commencer, quelques extraits de mon journal jardin de 2012, qui ont été publiés sous forme de tweets de 140 caractères sur Twitter. 13 mars 2012. Ciel doux, premier semis de lent dans la parcelle bêchée hier matin. 3 lignes, laitue Batavia, Apia et Reine de Mai, poireaux. 14 mars 2012. Jardin bêchant, exhume une charlotte et un oursin de calcaire, même taille, mais âge différent, font connaissance dans la poche de mon jean. Écoute un pic et pêche au boulot sur un frêne avec son pistolet à clous, puis la scie du pouillot véloce au fait d'un saule marceau. 19 mars 2012. Sureau. Sentir au bout des doigts l'odeur des primes feuilles froissées,
voir briller les étoiles jaunes perçant le tapis de Ficaire. Jardin Béchamp, artichaut gelé. Pensée émue pour le voisin disparu qui ne verra pas le printemps nouveau, ne sortira plus son motoculteur. 21 mars 2012. Jardin Béchamp, mécaniquement, pensée dérive, passage d'Archimède et de son levier, suivi de Newton et du second principe de thermodynamique. « 14 juin 2012. Jardin, sarclant les herbes à quatre pattes dans les rangées d'oignons et d'échalotes, le grand soleil, enfin de retour, me tape dans le dos. 28 juin 2012. Les jeunes gobe-mouches de l'année ont pris leur vol, le nid construit l'an passé contre le mur dans la vigne est de nouveau vide. 1er août 2012. Pommes de terre arrachées, étalées sur le sol, charlotte jaune, raja rouge, avec l'herbe verte des allées, comme un drapeau rasta. 10 septembre 2012. Superbe tomate noire de Crimée et cœur de bœuf. Beef heart. Ensemble avec les poivrons cornes de bœuf dans la serre de la jardinière. 22 octobre 2012. Dernière tonte dans les premières feuilles mortes. Décroche l'escarpolette de sa branche de noyer. Trio de buses, haut dans le ciel. 22 novembre 2012. Récolter les dernières racines. Navets roses, betteraves rouges et radis noirs pourront manifester ensemble dans la cave aux légumes. 23 novembre 2012. Sous une pluie fine, planté cerisier bigarreau géant de Heldenfingen avec son tuteur face à l'ouest. Béatitude nouvelle. Heureux les riches en bonne santé, la terre leur appartient. Heureux les brutes et les méchants, la force leur appartient. Heureux ceux qui se marrent, ils n'ont nul besoin de consolation. Heureux ceux qui sont satisfaits des injustices, ils dorment bien. Heureux ceux qui sont impitoyables, ils ont l'esprit tranquille. Heureux les hédonistes, ils connaîtront la satisfaction. Heureux les va-t-en-guerre, ils auront la victoire. Heureux les marchands, les publicitaires et les politiciens, la terre leur appartient. Heureux serez-vous quand vous aurez les honneurs de la télévision, que vous obtiendrez la gloire et qu'on dira du bien de vous au grand journal. Soyez dans la joie et l'allégresse, car votre nom restera dans l'histoire. Encore des tweets. H2O. H2O étant le hashtag. H2O. Dans l'océan Pacifique existe un lieu miraculeux. La densité en déchets y est si généreuse qu'on peut littéralement marcher sur l'eau. H2O. L'eau est douce et courante et pure et propre, est incolore et bleue et fraîche et fade et tiède et sucrée et potable et bonne. H2O. Mon grand-père disait que l'eau est plus forte que le vin, le rhum ou le pernod parce qu'elle peut porter bateaux, cargos et paquebots. H2O. En passant la nuit à boire de l'eau minérale plutôt que de l'eau de feu, on ne finira pas noyé dans l'eau de la Deule ou de la Garonne. H2O. Dans les pays avancés, on peut laver son auto, remplir sa piscine, arroser sa pelouse et tirer la chasse en utilisant de l'eau potable. H2O. L'eau des océans et l'eau des rivières sont des produits naturels
servant au refroidissement des réacteurs dans les centrales nucléaires. H2O. Le nitrate des engrais et les pesticides épandus dans les champs filtrent l'eau de pluie avant qu'elle ne rejoigne la nappe phréatique. H2O. Une irisation a lieu quand l'eau des nuages traverse la traînée de kérosène brûlé laissée par un Airbus. Ce prodige est un arc-en-ciel. H2O, véhiculé le samedi des packs de Vittel dans un 4x4, cela peut-il se comparer à la corvée quotidienne de l'eau dans un village du Sahel? H2O, aux temps anciens, pour faire jaillir l'eau, on pouvait frapper un rocher avec son bâton. Aujourd'hui, on préfère utiliser la dynamite. Pour les baptêmes républicains, il vaut mieux se servir d'une eau provenant du sous-sol national et distribuée par la régie municipale. H2O, l'eau est saumâtre et stagnante et polluée, et boueuse et sale et chaude et salée, est empoisonnée et gelée et est insipide, est ainsi. H2O, un lendemain de noces et ribottes, quel soulagement de se bassiner les tempes et le front, d'asperger d'eau fraîche le bois de sa gueule. H2O, plus la température descend, plus l'eau s'endurcit en hauteur et profondeur jusqu'à pouvoir fendre la coque des noix et des paquebots. H2O, à partir du ruisseau, dans le pré en pente, le long serpent noir de polyéthylène déroulé sous le soleil amène l'eau jusqu'à la ferme. H2O. Fin des années 50, des centaines de terrassiers venus du Maghreb ont creusé les tranchées pour l'installation de l'eau courante. H2O. Aux eaux usées, la station d'épuration propose l'élimination des métaux lourds et des matières fécales. Une véritable cure de jouvence. H2O. Après assainissement, les fluides déversés dans les égouts reviennent dans le circuit normal. C'est ce qu'on appelle le cycle de l'eau. H2O, l'eau chante dans le verre, la houle, le tuyau, la pluie, le lavabo, le torrent, la cascade, la gouttière, la casserole, la bouilloire. H2O, à l'extérieur, la pluie ruisselle, hachurant la vitre. À l'intérieur, l'enfant écrit du doigt dans la vapeur d'eau une poésie éphémère. Comptine du père Ubu. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, l'alcool tue. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, l'éther tue. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, le kiff-tu. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, l'opium tue. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, le shit tue. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, du steak cru. Père Ubu, en veux-tu? Père Ubu, tout te tue. Pour Janis Joplin et Michael McClure. Seigneur, achète-moi une Mercedes-Benz électrique. Seigneur, achète-moi une boîte de préservatifs. Seigneur, achète-moi une centrale nucléaire. Seigneur, achète-moi un politicien. Seigneur, achète-moi 1 kilo de maïs transgénique. Seigneur, achète-moi une mine antipersonnelle. Seigneur, achète-moi un peu de crack. Seigneur, achète-moi un CD de Céline Dion. Seigneur, achète-moi une biographie de Monica Lewinsky. Seigneur, achète-moi un portrait de Lady Di. Seigneur, achète-moi une super tablette. Seigneur, achète-moi une averse de pluie acide. Seigneur, achète-moi une station offshore. Seigneur, achète-moi un roman de Christine Angot. Seigneur, achète-moi un clone de mouton. Seigneur, achète-moi un souvenir de l'an 2000. Seigneur, achète-moi un home cinéma. Seigneur, achète-moi une greffe du cœur. Seigneur, achète-moi un trou d'ozone. Seigneur, achète-moi un week-end à Damas. Seigneur, achète-moi un nuage de dioxine. Seigneur, achète-moi une tranche de vache folle. Seigneur, achète-moi un paquet de cicaves. Seigneur, je compte sur toi.
Et pour terminer, Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. Donc ça, c'est un extrait d'un texte qui a été publié aux éditions du Dernier Télégramme dans le livre « Nous ne sommes pas morts ». Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. Tout doit disparaître. Les 4 éléments, le feu, la terre, l'eau et l'air, tout est à vendre. À vendre les tondeuses à gazon, le sang, le métal, la morale, le blé, l'homme et ses enfants, la vertu et les portables, la révolution, les cornichons et les citrouilles. Solde, monstre, jour, fou, fou, fou. Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. Il y a encore le lever et le coucher du soleil, mais tout est à vendre. Le pays, les travailleurs à vendre, la panse à vendre, le sang, le feu. Liquidation totale. Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. Plus les gens pensent par eux-mêmes, plus semblables sont leurs idées. La masse s'indifférencie, les idées d'émancipation s'écrasent au fond du sac, l'individu est roi d'un jour, dans la basse-cour, l'esclavage se partage dans le rire, tous les électeurs remplissent leurs chariots, tes révoltes se sont crachées, aplaties, sur le tapis roulant à la caisse de ton hypermarché, sur la grande surface des ventes, sur le mur malsain de l'avidité, sur la pente savonneuse du désir fin. Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. Il n'y a plus de brochets dans les fossés du hameau. Il y a encore des harengs dans la mer. Il n'y a plus de manifestations ouvrières ni de processions. Il n'y a plus de charrettes à bras. Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. La liberté de penser nous permet d'avoir une pensée identique à celle de tout le monde. La liberté forme l'égalité et tout se vaut. Tango, Roméo, Oscar, Uniforme. Un client, c'est sacré. Une façon de faire apparaître le sacré dans le monde de la consommation, l'univers moderne. Ô clients de tout pays, unissez-vous. Laissez tomber les chaînes et les bouquets télévisuels, tous les reflets sur le mur de la caverne de Platon. Vive la fraternité à défaut de l'égalité illusoire. Sacré temps, sacré espace, sacré mémoire, le sacré possible. Il y a encore des volutes de fumée montant vers les étoiles, il y a encore une cuillère de confiture sur la tartine beurrée, il y a encore un peu de fidélité. Tout est nouveau, forcément. Toujours, tout est devenu forcément révolutionnaire, logiciel révolutionnaire, fromage révolutionnaire, literie révolutionnaire. Pourtant, la mémoire des hommes est, avec la tradition, le seul moyen de résister, le seul outil efficace, réellement révolutionnaire. Souvenir, à faire passer, la mémoire est la voie pour devancer le présent uniforme et se projeter dans les univers futurs, sans perdre de vue que le temps est cyclique. Il est encore possible de vivre avec les morts, ceux qui viennent vers nous et qui nous regardent danser dans le bocal du commerce. Il y a encore la joie, les livres, le vent, les nuages, il y a encore les briques d'argile cuite, le travail créateur, les sourires, les larmes, l'attente.